siwr athi. Wyt ti wedi cael Cris newydd wedyn Na, dwi ddim wedi cael Cris newydd i fon. Mae rai fi wedi, nes i ddefnyddio'r cyfle yn Llundain i brynu ambell i beth bach newydd, ond gen i ddatgeulu hwnna yn y dyfodol. Pam lai, edrych mlaen am hwnna. Ond na, oedd hi'n wythnos, neu pen wythnos, buon ni yn y pen wythnos, wnaethon ni dydd Gwener. O digon yn mynd mlaen, anodd iawn o cael mynediad trwy'r drws, a digon teg, oedd y cynllunwyr a restr o'r pobl sydd yn mwyaf pwysig iddi busnes nhw mewn ffordd, cylchgronau fel Vogue, Marie Claire, cwmniodd fel Getty, pobl o Paris. Felly, oedd hi'n anodd dod mewn i'r sioeau, ond oedd tipyn o pethau digwydd trwy'r ddinas i gyd. Felly, wnaethon ni fynd at sawl peth hollol ddiddorol, fel welwch chi buon ni yn Llys Gynhadaeth Portugal, lle gyson ni ddiodydd a gweld gemwaith hyfryd o'r wlad hynny. O'n i'n mynd i holi hefyd, ges ti'r pastel de natas, ti'n modd fel y tartennu bach cwstard. Ond o'n nhw bach mwy posh i fan, yr rhaid ni'n prynu rhwng fan hyn, mae rhaid i fi ddweud. Ac wedyn buon ni yn y noswaith diddorol iawn yma, lle oedd cwmni wedi penderfynu i gofyn i pobl oedd yn barddoni, merched yn benodol oedd yn beirdd, i sgrifennu darnau ac wedi'n gwisgo dillad nhw tra bod nhw'n barddoni ar y noson. Oedd hwnna'n brofiad diddorol iawn. Pethau o'n i ddim wedi gweld o'r blaen wythnos Fashion Llundain. Oedd hwnna ymlaen ar heno nos Fawrth. Ie. A ddangharad y fyna, yn meddwl bod yn ddiddorol iawn. A beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, amser ni yn mynd i Llundain, yw gymaint o bobl ifanc o Gymru sy'n siarad Cymraeg, un darganfod, sydd yn gweithio yn uchel iawn yn y diwydiant. Cwrddon ni Kelly Morgan sydd yn sgrifennu'r holl sgrifen chi'n gweld yn disgrifio dillad Burberry, hi sy'n gyfrifol yna. Ac ar hyn o bryd, mae'n neud y gatre yn stafell blaen i mam a'i thad yn Llambed. Pwy bydd yn meddwl sa'ch chi'n siopa'n Llambed a gweld merch fach yn dod mewn bod hwnna'n gweithio i Burberry o'i chartre yn Llambed. Cwrdd wedyn Thomas William Mason sydd yn artist da iawn, wedi wneud y cwrs sylfaenol yn Gyfyrddin, sydd wedi penderfynu, dyw e ddim moyn bod yn gynllunydd neu'n artist, ond beth mae'n moyn wneud yw bod yn greadigol gyda sgrifennu. Felly mae wedi mynd i wneud cwrs creative writing course yn siarad am ffasiwn a cerf a bethau. So chi'n cwrdd â'r pobl holl Manon Davies oedd yn gweithio dyn ni ar dderbynfa un haf fan hyn. Sydd nawr yn rhedeg cyfryngau cymdeithasol, cwmni sydd yn gwerthu y pethau mwy amoethus, gwerthu bagiau fel Chanel, Louis Vuitton, Gucci ac yn y blaen. Mae'n gret i weld bod ni wedi cwrdd â'r bobl a maen nhw wedi symud mlaen i'r swyddi yma. Mae yna dalent ym mhobman. A ni'n symud mlaen. Wel, mae talent yn ni fan hyn yng Nghymru yn siopau annibynnol sydd ar y stryd fawr. Ni gyd a'n hoff siopau. Fel o'n gweud, bob tro ni'n neud y slot yma, boys, os oes rwy'n adre yn joio siopa mewn siop penodol annibynnol a licen nhw weld nhw ar y raglen, cysylltwch ar siop gynta. Gofnwch chi nhw os oes diddordeb, os oes i gysylltu â ni a gallwn nhw cael i ddod fan hyn i'r studio, gallwn nhw ddangos i dillad yn syth. Mae hon yn dod o'r Rigawt, casgliad hyfryd gyda Caryl yn Rigawt tro yma. Fi'n dwlu ar y ffaith pan bod ni'n mynd mewn i'r hydref bod y dillad yn edrych yn hydrefol. Mae rhywbeth 90au iawn am y wisg yma. Chi'n cychwyn gyda'r fflis mawr moethus yma. Ni'n gwybod bod y Teddy Fur di bod yn ffasiynol o sawl blwyddyn yn y hydref ar gaiaf. Tro yma, mae'r lliw yn gweithio'n berffaith. Wedi dod i hon wedyn gyda'r bag diddorol lleder yma chi'n gweld ar ochr fan hyn. Tipyn o waith a texture yn y bag mae Christine yn gwisgo. Os dynif Christine wedyn y bag bant o'r sgwyddau, welwn ni jacket sydd dan y fleece dyn ni fan hyn unwaith eto. So mae eitha cymleth i dynnu'r cyfan bant. Mae gilet bach neis da chi wedyn yn y print anifail. A cymysgu hwnna gyda'r check traddodiadol cefn gwlad. Chi'n gweld ar y trwser? Fi'n credu bod hwnna'n gweithio'n gret. Mae'n hollol stylish. Diolch yn fawr, Chris. Hyflu. Neis iawn. O, na ni at twrl bach a nesa nawr mae dyn ni Nest. Mae Nest nawr yn siop Lighthouse. Siop gan Lighthouse yn Gyfyrddin a'i prif siop nhw sydd wedi agor gyda llawn ystod y clo. Sydd yn gret i weld bod canol Cyfyrddin nawr bod y cyngor a adran o dre St Catherine's Walk yn cynnig y siopau yma am rentiau teg i'r siopau annibynnol. A y wisg yma yn dod o'r siop hynny. Lot o ddarnau yn y siop. Mae pob math o beth yn y siop yma. Mae ydych chi sgidiau, mae ydych chi cyfwisgoedd, mae ydych chi cotau glaw, mae ydych chi hetiau. Felly'r dewis fydd ni fan hyn yw blowsen fech bert iawn, blows defnyddiol dros ben fan hyn, yn y gwyrdd a'r patrwm yn y cefn. Gwyrdd, fel y ti'n gwisgo heddi fon yn llygad y le, yw un o prif lliwiau'r tymor. Ni'n gweld lot o bobl yn gwisgo'r gwyrdd hydref yma, not just y browns, a'r lliw rhwd, a'r lliw dail hydrefol. Jeans tywyll di wedyn fan hyn, wrth gwrs, nid lleder go iawn yw'r rhain. Wedi roloi fyny, a fel maen ni'n gweud, mae darpariaeth da iawn dyn nhw o sgidiau a boots o bob math. Dwi'n licio'r boots na. I gyd o gwmpas rhyw 59-60 pint a llai.
A fi yn hoff o'r flwsen achos mae i weld mor cyfforddus, a eitha slac. Odi. Dwi'n mynd dyn a Na. ie, mae rhywbeth bach neis am Ond hynna. beth sy'n neis, yn dweud bod y ffit hyfryd ar y fron fan hyn, ac wedyn bod y llawnder yn dod uwsla o'r ffron. Y tric peth mae pobl yn meddwl yw, os rwy'n fwy o seis, na fi ddod i rhywbeth mawr llac mlaen, ymal iawn, mae'n eich edrych fwy o seis. Felly mae rhywbeth sydd wedi tailwro fan hyn, bod bach o ffit ar y fron, ac wedyn y llawnder yn dod mas, gallu'n eich edrych lot yn llai hefyd. So be fi yn hoff Diolch, iawn Nes. o'r fodrwy ddi sydd yn neist hefyd. Ti wastad yn ffansio gemwaith y modeli? Ydw, a'r dillad hefyd wrth Diolch, gwrs. Ifon. A nesaf na, nôl yna, dyna ni Nia. A gyda Nia, ni wedi bod at Edida J. O, mae fel teddy bear. Oeddi yn bendant, a na'r bwriad na beth chi'n galw'r teddy bear coats yw'r ein. Felly cot fych fer fan hyn, a'r ffwr ffug, y faux fur wrth gwrs, a'r colonnau di yn rhedeg trwy'r cyfan. Nawr, mae Nia wedi gwisgo hon dros jwmper di dath o'r siop. A heddi, mae tair person wedi cydio yn y jwmper, mae wedi gweud, y teimlad neis i hon. Felly, yn y ffam weithiau, chi'n talu 41 pint am jwmper bach di, yn os na felly 15 pint mewn siop rad ar y stryd fawr, oherwydd bod y teimlad na wneud y gymaint mwy special. Jeans tin, ultra skinny fan hyn wedyn, a ni wedi cael bach o sbri wedyn gyda'r bag. Maen nhw wedi dod bag mowr ffwr ffug i fynd gyda hwn unwaith eto. O, ie, pam lai. Tymod, oedd un bag, oedd bag llain yna dy fi, ond oedd e'n ffwr ffug. Ac oedd e'n teimlo bod fi'n mynd rhywbeth gyda cwningen fach ddi i weid y gwir, ond oedd e'n lyflu, mae rai fi weid. Dim cwningen o gen ti na, gen? Na, gen, oedd e'n teimlo fel ni. Does dim dod nôl i hwnna, i'r comment na, lle mae ffasiwn yn y cwestiwn. Gad o fan'na. Gallai sicrhau i chi adre, mae ffwr ffug ffô i hwn, dim cwningen o gwbl wedi cael drwg na ddemweinio yn creu y bag yma. A wedyn wrth gwrs ni'n gweld y boots wedyn fan hyn, y boots mawr yma. Maen nhw gymaint o siopau nawr yn neud darpariaeth o sgidiau i fynd gyda'r bagiau a'r dillad, sydd yn gret. Gallwch chi brynu popeth o dan yr un to. Da, neis iawn. Hyfryd. Diolch yn fawr. Un peth bach yn sydyn o Sky, reit, wyt ti'n mynd ar got na wedyn dweud i cael to dry clean? Odech, Ie, yn na ni. bendant. Gyda'r cotiau ffwrdd, mae'n rhaid chi ofalu amdano nhw. Maen nhw wedi dod lawr mewn pris yn sylweddol. O chi'n talu canodd ar ganodd am un o safon da. Mae rai gweud mae safon hyfryd a teimlad neis i hon. Mae'n rhaid chi ofalu amdano. Enghraifft, bydden ni'n dod i nhw mewn bag, neu cwdyn siwt o fewn y cwpr dillad. Ddim gadael nhw rwto dros nesaf dillad sydd nes ag atyn nhw, fel bod chi'n rwygo nhw. Edrychwch, fel fi'n gweud am bob pilyn dillad, nawr yw'r amser i ni gael edrych ar ei gôl nhw, bod yn circular, defnyddio dillad mewn cylch, gwisgo nhw, edrych ar ei gôl nhw, gwisgo nhw eto.